Mäin Numm ass Marc Piron, ech schaffen zënter bal 10 Joer fir d'ASTI an zënter zweeënhalleft Joer sinn ech de Responsabele vum Projet Connections for Work. Connections for Work ass u sech e Projet, dee sech u Migranten an u Bénéficiaires de protection internationale wennt, déi am Moment eng Aarbecht sichen an déi u sech duerch de Mangel u Franséischkenntnisser, respektiv well se zimlech éloignéiert si vum Marché du travail, eng Hëllef brauchen. I come from Ethiopia. Adam propose ASTI. I start there, contact them, and then I have to start to course this French language and then start to find job. D'Zil ass, de Leit, de Participanten, Instrumenter mat op de Wee ze ginn, datt si selwer Kompetenzen entwéckelen, fir op den Aarbechtsmarché ze kommen. Idealerweis dann ebe wéi bei der Madame Belliou, déi dann direkt nom Projet kënnen eng Aarbechtsplaz kréien. ASTI when he give us not only French course and then for cleaning how to do cleaning special it is professional cleaning and then with how made material they changed my life they give me opportunity to start work. Et ass esou, datt d'ASTI u sech ëmmer probéiert, Projet-piloten op d'Féiss ze kréien. An an deem Sënn huet den FSE eis ganz vill gehollef gehat, einfach well si et erlaben, Projet-piloten op d'Been ze bauen.